Malawi mwaiona nkhani izi zinthu zimene ndimakhala ndikukamba kawiri. Budget ya Peter Mutharika ya ku State House inali $10 million. Mwaiona budget ya Chakwera? Budget ya Chakwera State House $36 million. Malawi, it's like wauza a treasury kuti angotenga ndalama zonse zimene malipira misonkho akapereke ku State House. Ndi zimene zachitika. Ndi chifukwa chake IMF ikuthawa. IMF ija kuchoka ku Malawi kudikirira kuti tipange ma elections pabwere president wina amene azathe kusintha zinthu, because awawa achina Chakwerawa akanika. Ndi gulu loyipa kwambiri, gulu losakonda dziko lawo. Inuyo simungandiuze chinthu olokuloza chimodzi chimene Chakwera wapanga. Kulimbikira amalimbikira kuja kwachotsa Mutharika mboma, kupita ku court, kupha Chilima ndi njala imeneja. Pomupha Chilima pajana pamene nazazindikira kuti talowetsa anthu olakwika mboma. And iweyo ngati wafika point yomupha munthu amene ali deputy wako, and yonseyo dziko likukanika kuyenda, ndekuti iweyo mutu mwakomo palibe chinthu cha nzeru chimene ungapange chotukula moyo wa munthu wosauka m'Malawi. Ndola china Chakweracha akamaona anthu osauka kumamidzi amaona ngati kuti ntchentche, anthu opanda phindu. M'malo mokuti udziti ukaona munthu akuvutika iwe uzizifunsa ngati president kuti kodi chimene ndingapange ndi chani kuti anthu awawa miyoyo yawo isinthe. Ndimene amafunikira, ndimene amakhalira president, ndimene amakhalira boma limene likulamulira. Ntchito yawo ndiyofuna kuona chimene anthu awa akumana nacho, chipinjo, mavuto. Then you take that and put it in a policy framework. Ndi kuwasinthira dziko. Ngati akusowa madzi abweretsereni mipopi. Ngati akusowa magetsi abweretsereni magetsi. Ngati akusowa pogona amangireni manyumba. Policy framework ya boma imafunika zikhala yotukula anthu amene akuvutika, anthu amene amakuvoterani, Amalawi enieni amene amavutika kumamidzi. Sungamakhala ndi budget ya 36 million kuyendetsa State House, mmapanga chani kumene? 36 million ndi ndalama yambiri kwambiri. 36 million ngati pano pa IMF ikukanika kupatsani $175 million US. Ndima 36 million angati tipange basic mathematics. Amwene mukapanda kuchotsa Chakwera ndekuti Amalawi simukufuna kutukula dziko. Because Chakwerayo I think wafika no pachapo kuti palibe so president pa Malawi amene zinthu zamuvuta waonetsa kuti alibe ndi nzeru zomwe amene angapose Chakwera. Pano pamene zafika apa tiyene tingopanga accept kuti tili ndi president wopanda nzeru, chimwendo panda, munthu wopanda nzeru, ndipo asadzaloweso olo ndi ku parliament komwe. Mayi Catherine Kotani, amayi osaganiza opanda nzeru, speaker wa nyumba ya malamulo, ndikumakhala nawo part of this. Kupanda nzeru kumene kuti omvetsa chisoni. Sinanga ndathu achoti timaona kuti mwina anthu awawa aliko nditi nzeru pang'ono atha kusintha dziko, koma taonani. Ene ndalama zimene zamataka amagawana. Ndikumagula dzima V8. You know, it's really sad kuti tizipezeka kuti nthawi ngati inoyo tiziwera pa ma blogs, ma podcast, chanchani kumadandaula kuti boma sili kuyenda bwino.
nthawi inoyo ngati Africa ayina Ibrahim Traore akusintha dziko lawo, ndeno anthu akumamidzi aja akamaona president ngati Traore ndikumaona zimene akupanga chakwera, akuona ngati kuti tonse amene timazoona anthu anzeru ku Malawi tilibe chikondi. I feel sorry. I feel sorry for the country. I wish we had the power to remove Chakwera tomorrow. Koma constitution ati unati tipite kuma elections. Koma ineyo Chakwera panopa olopene no dimawa tinchotse. I'll be the first person to run kuti amene yachokedi. Chakwera funika kunchotseratu. And tikanchotsa Chakwera amangidwe. Mwina akhale president oyamba kumangidwa ndikupempha nonse ayina Kabambe kandi Peter Mutharika amene awine ukuku. Chakwera mukangompanga defeat, mmangeni munthu amene akhale munthu oyamba ukaseva ndende chifukwa nde waononga dziko, wapusitsa Malawi, wanamiza mtundu, wapha vice wake, kukwiya kumuopa deputy wake ndikufika point oti kumupha. Ine sinaona zinthu ngati zimene. Ine ndimangoona kuti aliyense tithaosa magwirizana a mfundo koma sitingafike point yotcholana. Then ndifuna ndikuwuzeni chinthu chimodzi. Panopa anthu amene akuononga dziko, Catherine Kotani, Chimwendo Banda, Chakwera, Mumba, Army General, Police Inspector General, kagulu kakamungo kaika pamodzi chonchi. Tikangosintha boma kutsogoloko, kagulu kamene kakosera kafunika kupita kundende. Army General makamaka chifukwa chokuti kufa kwa Chilima, Army General anayikapo mkono. Ndamene anapanga organize zonse, ndege inali ya Army, Intero inali ya Army. They knew kuti ndege manager simafunika kukuluka. Chimwendo Banda nali kwa airport kumene kuja kukasuzumira kuti aone kuti zonse zatheka. Chilichonse chimene chinachitika nthawi imene chayi zimasonyeza kuti munthu uja anaphedwa. And plan inalipo. And plan yakanapanga ndachina Army General ina Chimwendo ndi gulu lawo. Mlandu umenewo usagone yayi. Kungotenga boma, anthu amene mutenge boma, Chakwera apite kundende, Chimwendo kundende ndi gulu lawo. Kumbali ya IMF, ino mufuna munduze kuti Simplex Chichola, munthu oti sanapange study economics, mungampasa kukhala Minister of Finance, midi wathikuyenda. Munthu anapanga education yake I think degree yake ndiya education, meaning kuti akufunika zikaphunzitsa kuntanyira kwina wake. Ino mukumwika kukhala Minister of Finance. Ndikumene kuja mukayika mapanditsi ngati achina Bechani Chereni, anthu opanda nzeru akukanika kupanga define route yoti Malawi ingatenge economically. Mpaka na IMF kunoti sitikupatsa leso ndrama. Anthu ino mukuononga kayendetsedwe kanu kazachumaka. Situkaona bwino ya. That alone tells you kuti anthu amene ali pamwamba gulu lachina Chakwera si gulu labwino. Ndi anthu oyipa. Panopa zafikano pakuti if we continue with this group, kutsogolo kuti zapezeka kuti agawana dziko licha. Tienta panopa ufunika we have to stop them. Tienta tote makabewa. Ndi chitsiru kwambiri. Chakwera ndi chitsiru, Chimwendo Banda ndi chitsiru, ndi kagulu kawo konseko kagulu ka chitsiru. Sinaona kuti chitsiru ine kumayendesa dziko chitsiru. Stupid people. Very stupid people. You can never have stupid people to run a country. Never. Never. Thanks for watching Malawian.